Tua khit teh a zu le sa sungah zong ap pen i bilh ciang ap om thei ven maw, tuate pawl hi na. A apna pan a piang hi ci na. Tua sipu pen hoihtak kibawl leng thei baih leng dam thei. Eng bipu pen dam lo ci na. Sipu pen dam eng a sum tampi bei. Ina, Yangon khawng zong a kibawl pai, Aizawl khawng zong a pai hi na. Tua pen dam zo nawn lo. Tua thungetna hong phawk un a, a tate zong pasal li le numei nih bang om hi na tua. A tate bel gol khin maw, tua thungetna hong phawk un hau. Lian Khan Khup a ci pen tu laitak a Tedim ah maw, MBC Khup Memorial Church te i pawlpi mi hi amah pen maw. Tua ka sanggamnu ka mangpa hong si ei manna i dah mahmah hi cih hu maw, tua hong gen nuam nge. Aw, a dang i om lai dia. Thungetna pulakna zong zom suak pah ni leh thunget pulakna khawng a dang i om lai leng gen lai vo le. Lian Khan Khup. Thunget pulak nuam khawng i om lai ia. Ko zong hiah ka nau vai zing ciangin ah i at ding lopi zuan ding hi ung na, tua thungetna hong phawk un. Ama i natna tawh kisai a natna dan lian zong kei in a ci, ahi a mit gei a san khat om in maw. Hi meneu dawn cia khua bawk to e a san. Tua pen a bang ci zong in a hiang na bel sa lo, a hiang na sa lo hang a bang ci dia tua dan om ngei lo. Ai ciang a tua pen siavuan ten a hoih lo, hoih lo di ci tawh a manlang a at di hoih zaw di ci nau tawh appointment hong piak uh zing ciang hin tua vai nawngkai om het lo a mede. Pen a ka zawh theihna ding uh tua nang phawk un ci gen nuam ing ei. Aw. Hi ei le. A dang i om lot kei leh mede. Tuni hih banga Zoom sungah hong tu thei lo maw. I lawm i gualte zong phawk ni inla, tuni a Zoom hong tu thei lo. Nasem ahi zong a buaite zong mede, Zoom sungah hong kihel thei lo. I lawmte phawk ni. Tua ciang tato inn sungah a om maw. Thong inn sungah a om. Tua ciang a diaka hih Malaysia bang UN vaikhawng ngah nai lote na ngah na ding leh. Tua ciang a diaka tu laitak mat le hen tam mahmah maw. Tua cianga tuate pana Zomite kipelh theihna ding thungetna phawk ni. Cih tua teng hi lo dia. Tua hi leh i vekpi in kituak takin a i maite on ni la thungen ziahziah ni maw le. A tawp khakna penpen a tawp khakna ci ni le. Halleluiah, halleluiah, Topa lungdam ung ei. Tuni hih bangin Topa nangma hoihnate kikum khawmin nangma hoihnate pulak khawm thei ding ka hih manun lungdam mahmah ung. Tuni in Topa aw, nangma nong cing nong kepna hangin hih bangin Topa ka online aw, Zoom panin ah khat le khat mel kimu thei in, aw, khat le khat Topa ka deih ka sap tawh kipulak kigen thei ka hih manin lungdam ung Topa. Aw, tua bek tham loin mailamah zong Topa hih bangin na hoihnate a pulak semsem a zong to semsem dingin Topa hong pia in. Topa ma Topa hi hong kigen. Aw, Sia Thang No i, aw, Kawlgamah, aw, a nusiate, innkuanpihte zongin a dah a kapte khempeuh na Kha Siangtho in hong hehnepsak inla, dahna khitui luanluatna panin, dah luatna panin nangman hehnepsak in. Hehnem siam Kha Siangtho vangliante nangman amaute innkuan vangkua sung tungsak in. Aw Topa, tua bek tham loin i tekah pau thei hong gen ahi. Aw, a tanu zong Topa aw, at kul ding ci ahih manin, aw, hih atnate atkhialhna bangmahte om het loin, aw, sum le paite a kisam bangin Topa vaihawmpih inla, aw, siavuan siamahte a at dingte khutte zatsak ngiat ta inla, aw, nuamtakin at thei in, dampah sep siangthona dingin nangman thupha piaksak ngiat ta in. Tuni in hong lut thei lo, ka Zoom sung hong tu thei lo lawm le gualte zong ka phawk uh hi. Amaute sepna bawlnate ah, aw, nangman na ompih ngiat na cing na kepsak ngiat ta in. Tua bek tham loin Malaysia gam sungah om Zomi, Kuamah khempeuh Topa tu laitak zuian neihna dingte in zuian kan neih theihna dingin lampi tawh hong sak khin ta. A diakdiakin zum makaite mahmah zong a lungsimte uh, o Topa nangman na lawmsak ngiat inla, mite adingin, mipite adingin na tampi tak a sem zo semsem le, o mite Topa huh zo semsem, mipite a van zo semsem makaite hong suaksak ngiat ta in. Lungdam ung. Thong sunga om, o suakta lo mite suahtaknate hong piaksak ngiat ta inla, a to inn sunga om dam lo mite damnate hong piaksak ngiat ta in. O khat le khat Topa ki-itna, kilemna, kipumkhatna Zomite hong suaksak ngiat inla, o nangman tu zah sawt loin Topa ka Kawlgam mahmah uh zong hoihsak ngiat ta in. Ka Kawlgam uh a kilemna thupha, kumpi hoih ka ngah ngiatna dingun lampite hong hunsak ngiat ta in. Lungdam ung Topa, tuni in hih kha sungah zong hong vak ding, o pau thei nu le kamte zong taksak ngiat ta in. O nangman na Kha Siangtho in hong ompih ngiat ta in. Lungdam ung ei Topa, tuni in hih bangin nangmah hoihnate khat le khat, o thak kipiakna nei khawm lianliai thei ding ka hih manun, hunte zong Topa nangman a pat pan a laizang a tawp dongin nuamtakin hong gualzawhpih inla, o na Kha Siangtho in nong ompih ngiatna ding utin ka hun neih lai teng khempeuh nangma khut siangtho sungah apin thu ngen ung Jesu ka Pasian. Amen. Amen. Lungdam ei le guai. Ina tun i chairman pa, ei hunpi pa ding i sapna i khut deih takin ah lamin Halleluiah sagih vei ci ni ei maw, sagih vei ding. Ni em sak vet lo, sagih vei ci ding maw. San nuam na vit uh, na mai uh on vo, na mai uh huaipi, na mai uh on vo. Halleluiah sagih vei tawh sermon pa ding Sia Pau Theih dawn ding hi hang ei guai. Khat, nih, thum. Ci vo le. Halleluiah. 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 Khut beng ziahziah, khut beng ziahziah. Hunte Sia Pau Theih tungah ap ni ei le. Lungdam ei le guai. Pasian cidamna hong pia in ah, kha khat khit kha khat, kal khat khit kal khat te hong gualzawhpih to zel hi mabante, Zoom kikhopna, Pasian maipha zon khopnate, Pasian thu kikup khopnate nuamtakin ah hong zangsak to thei zel ahih manin ah nakpi takin ah Pasian tungah lungdam hi. Hi in ah, a mi dan khawngin a Lai Siangtho sangkah e bang e zong hi lo i ciang ah, a kihanthawn thapia cih dan sa in ah kikum khawm cih dan i vek mah in ah zong i kikum khawm lingling leng zong kei ka ut dan hi zaw in ah tua khat zong pulak nuam masa ing. In ah tuni ka gen nop thubulphuh in ah a kip tawntung Pasian ahih kei leh a kip tawntung itna, a kip tawntung itna, itna, Pasian zong itna mah hi pah in ah, tua khit ciang ah Pasian i cih nop leh zong hi thei kawikawi maw, lamdang hi lo in ah hih lai-ah a kip tawntung Pasian, Pasian pen kikhel ngei lo ahihna, a itnate mihingte tungah a tawntung ahihna tua thubulphuh in ah gen nuam ing. A masa in ah Lai Siangtho simna nei masa ning. John a lian 3 a neu 16. Pasian in leitung mite hong it mahmah ahih manin ama Tapa a um mi khempeuh si nawn loin a hing tawntung theih nadingun a Tapa neihsun a hong piak dongin a hong itna a hong lak hi. Amen. A dang khat mun thum sim ning in ah, Johan masa, Johan masa ci zong kei, Johan 15, tua sung mah hi pah in ah, Johan 15, 13 pan 14 maw. Johan a lian 15, a neu 13 pan 14. Lawmte tang ding sih ngamna sangin lawmte itna a lianzaw om nawn lo hi. Ka hong thupiak bangin na gamtat uh leh ka lawmte na hi uh hi. Ka khit teh khatvei Late sung sim lai ning ei. Late nambat 106, tang khatna, Topa phat un, ama tungah lungdam ko un. Bang hang hiam cih leh ama hoih a, ama itna kip tawntung hi. I simkhiat kammalte i tan ciat in ah Topan thupha piaksak ta hen. Amen. Pasian itna, Pasian hoihna kilamdang lo, Pasian itna kip tawntung hi cih tawh kisai in ah a ka gen nop bulpi diakin bang hiam cih leh, khat veivei ciang Pasian pen en ei lamtak panin ah khat veivei a tawntunga koih in, khat veivei tawmvei sunga dia koih in, khat veivei kum khat ai dia khua koih thei. Tua pen ei lam bek hi in, a taktak a Pasian pen a tawntung Pasian ahihna tua i Lai Siangtho simnate zong hong lak khin ta hi. Pawlkhatte in ah Pasian pen tua i cih dan mah in ah, ciangtan nei thei. A liatna zong Pasian nang na muhna koi dan ci-in ah kikum leng pen pawlkhatte in tua ciangin ken ngaihsun in ci. Tua pen ei ngaihsutna hi in, a taktak a Pasian in pen ei leitung hih i tenna, mihingte cih thadah hih leitung i tenna mahmah nangawn, a pian ma nangawn a amah om khin in, Topa Jesu in na pu Abraham uh ma in ka om khin hi a cih dan a a om khin. Leitungah mihing banga hong pian tak ciangah eite in mihing ci le sa, mihingte hong tatna dia pen ci le sa mihing banga hong pian a kul bek hi in, a taktak a amah pen ei mu, ei up, ei pian khit ciangah a om pan cih bang hi lo in, singlamteh tungah hong tat tak ciangah zong a thu mihingte diang tan ahih ciang en tua i siksan a thu i gen hangin ah a taktak a Pasian itna pen i nu gil sungah i om ma nangawn in ah aman tel khin, aman thei khin. Pasian tua zah ta eite i khua kibat zawh lo diam hi in. A hiang mi pawlkhatte in Pasian pianzia a diakin, ka gen nop zawk a hih lai-ah pen, thudang khat ah lut vat leng. Pasian pianzia kikum cih ta kikum thei ve i ci mai ni, ei Zomi sungah zong maw. Biakna sanzia upzia kibang lo. Ahih ciangah tua tawh kisai in ah kikum thei. Pasian pen tua dan Pasian hi. Pawlkhatte in to thum Pasian a ci, tua pawlkhatte in to khat Pasian hi cih dan khawng zong. Tua dan in ah a kikum ngangngang zong mi pawlkhat om in, sia doctor te khawng zong maw. Tuate khawng bang kei bang ka ngaih, kei ci ngaihsut tak ciang Pasian pen amau thum a um ahih ciangah thum a sa pha. Khat a umte zong khat a pha. Hi in Pasian pen tul zong a pha thei. Teng khat zong a pha thei. Tua khit teh Pasian pen mihing ah zong piangsuk. Tua khit teh, Pasian nasem Lai Siangtho sungah, Pasian mizatte ci mai ni. Gilkial dangtak khawm tak ciang zong vasa va ak khawng zang a, Pasian in tua pen moh khawng a nek tui dawn dih khawng na puak in, tua zong pen a va ak, ei muhna va ak zang hi in, ei mittang i muhna va ak a zang hi napi in, a taktak a Pasian pen va ak a hong om suk, amah va ak zong ahi thei. Leitung a pen a en Pasian pen tua dan hi, tua dan hi i cih pen ei mimal i ngaihsutna hi zaw in, a taktak a Pasian pen na khempeuh ah zong a piang thei, suang ah zong a piang thei, suang nangawn zong mihing ah a kikosak thei Pasian hi cih, tua zong nambat khatna gen masa nuam ing. Tua khit tak ciang Pasian ahi zong, Jesu ahi zong in ah, ei tapidawte ei le ei mah khat veivei kinial cih ta kinial thei. Tu lai khua hun bang en leng online sungah Pasian thu Lai Siangtho mah siksan a kinial tangtang, kinial tangtang. Tua pen popular mahmah in a kuamah peuh zong i theih tek dih hi in. Tua pen kei bang a kinial huai lo lua ahih zia pen Pasian pen tawntung Pasian hi photphot nambat khatna, tua khit teh amah pen kha Pasian hi in. Kha in nambat khat a ngaihsun leng zong kinialna dih om lo, tua sungah, tua kha sungah pen bel i vek a leitung bup khempeuh pen innkuan khat a bang khin ta. Cih dan a kei bang a la hing. Tua hi in pawlkhatte in tangthu, khang tangthu hi, Judah tangthu khawng sut suk, sut suk, sut suk suk in, tua pen Jesu ahi zong Pasian ahi zong tua dan hi, Lai Siangtho sungah tua bang hi cih dan in ah, khang tangthu khawng sut in, amau i samsan, amau i leitung pilna khuak tawh tua dan hi cih dan khawng a Pasian pianzia ahih kei leh Pasian i hihna cih khawng, ahih kei Pasian pen Pasian, ama min Pasian hi lo hi cih khawng ahi zong, tua dan khawng a nakpi takin a kinial napi in nei thei. Tua khit ciangin ah pawlkhatte in a Mary thu ci khawng ahi zong, sanggam RC te diak i mang tu dan khawng gen thei in, kei bang ka ci ngaihsut tak ciang a Pasian pen kha hi photphot ahih ciang a, leitung ci le sa tawh i ngaihsut ngeingei le pen tua nambat khatna khial hi ziau. Tua pen kei i ngaihsutna hi. Kha Pasian hi photphot ahih ciang a, leitung ci le sa tawh ngaihsutna i hih tak ciang a pen bang tawh kibang hiam cih leh, a diak a pawlpi, pawlkhat ten bang gamtatna pha pen nakpi tak a uang ngaihsut uh. Nambat khatna koi in gamtatna pha tawh vangam a tun sawm, gamtatna thu a gengen, thu a gengen te pawl zong a diak in a, Pasian thu pen kha thu a ngaihsun lo in a, leitung ci le sa tuat lua, khuak tawh tuat lua, tua dan a kei bang mu in. Tua pen leitung ci le sa vai tawh tuat in a, hi leng pen i Topa Jesu pen tuma kum 2000 lai a hong si pen leitung ci le sa vai tawh tuat hi leng, tu zong khatvei hong si kik kul di, kei hong tat nadin khatvei hong si kik kul di, nang tat nadin khatvei hong si kik kul di in. Tuma kum 2000 lai a sih pen tun en um in, tua i upna hang a, Pasian hehpihna hang a gupkhiatna i ngah, tua zong pen hih ci ngaihsut pak leng, leitung ci le sa tawh tuat leng a hi thei a, a hi thei thu hi lo ahi ve. Tua hi in tua zong pen hih ci ngaihsun pak leng kha thu hi ziau. Kha ahihna, tu laitak a mi omte bek hi lo, tu zawh kum bangzah ciang leitung hun bei dong a mi omte a ding nangawn a zong a kicing a, a tan khin, khatvei hong sih tawh a kicing khin hi in. Tua zong pen hih ci ngaihsun bek leng zong kha thu hi khin ta. Tua hi in a hiang pawlkhat ten a leitung ci le sa lak lua in, a Pasian hong itna hi zongin a, ciangtan bawl thei, ei gamtat hoihna, ei gamtat pha tawh khat veivei pen Pasian a lungdam di le hong it di dan bek a tuat. Tua hi in Pasian pen ei gamtat pha mana hong it ci bang zong hi tuan lo in, a nambat khatna Pasian itna pen Pasian leitungah mihing a bawl cil in a, tung man tawh bawl, buan man tawh bawl in tua pen hu a muap tak ciang a, tua hu hong muapna tungtawn a nuntakna hong piang, kha hong piang in, tua kha pen aman nambat khatna a it pen. Tua kha a it pen hi in pawlkhat ten zong thu a gen tak ciang a, a hang om lo itna cih dan khawng zong thu a gen zong pawlkhat om in, kei bang ka lak dan, ka san dan leuleu a, a hang om lo itna i cih pen pawlkhat te a telkhelh di. Ka dah mahmah khat a bang hiam cih leh, hih leitung ci le sa tawh i sep zawh, i bawl zawh mana hong it hi lo. Ei hoih mana hong it hi lo. Ei hoihna pen zong Pasian a dia belpuan sia a bang hi. Tua i ciang a, a hang om lo itna hih leitung ci le sa tawh a gen bek uh hi in. A hiang a thuthuk zaw Lai Siangtho a ia in a en kik leng pen, hih i kha pen bel aman nakpi taka it, cih taka a it. Tua i kha a it luat mana i pumpi pen bel aman leitungah amah amah zong pumpi, mihing pumpi a hong piang in tua hong tan hi in. A hang om lo itna cih dan khawng a zong i sia pawlkhat ten a sermon ciang a, a pawlkhat ten a telkhelh di. Tua zong hih lai pan a ken kei san dan khat tawh ka gen nop thu hi in. Pasian pen a hang om lo itna hi lo, a hang om hi in. A hiang pawlkhat ten tua a hang, Pasian in hong it luatna ei gamtat pha hi lo in a, i kha a it luatna tawh tua amah amah leitungah mihing bang a hong piang in tua hong tatna thu pen pawlkhat ten tua nambat khat a koih nawn lo leuleu. Tua koih nawn lo in a, amau i gamtat pha, amau i gamtat hoihna tawh Pasian maipha a kimu zo dan a tuat leuleu. Tua zong pen a kitukalh thei mahmah, a biakna khawng a kinial theihna thu pawlkhat hi in, kei i san dan a leuleu bang a, Pasian pen tawntung Pasian, ama itna pen kikhel ngei lo. I kha pen aman it cih taka it in, a nambat khatna pen i kha a it luat mana hong tan hi in, tua hong tanna i up tak ciang a Pasian ta hihna a kingah hi in, tua pen gentehna in a, kei tanu ahi zong, kei tapa ahi zong in a, ka ta hihna tawh ka it ngeungau luatna pen, gentehna in gamtat hoih lohna khat ahi zong, mi tawh kitawng ahi zong, na gu ahi phial zong, ahih kei leh a sawm lohpi a gamta khial kha ahi zong, tua gamtat khialhna hang a pen ka lungtang sungah ka lungdam lo napi in ka itna pen kiam tuan lo, tua banah ka ta hihna zong phiat tuan lo ka hi ve. Ka ta hihna hong phiat tuan lo. A hiang pawlkhat ten tua dan a ngaihsun lo in, gamtat ka hoih sung kumsuk le vangam ngah di, gamtat ka hoih nawn lo ciang ahih kei leh kem lai in a, Topa Jesu kumsuk le vangam ngah mah ning e, tun bel thei kang maw a ci khawng om e. kei san dan a bang tua bang pen hi mawk leh ngah zel ngah lo zel, ngah zel ngah lo zel hi mawk leh pen bang Pasian, a tawntung Pasian bang hang kici thei mawk dih hiam? Tu bang maimai itna hi mawk leh Pasian pen mihing mah bang hi lel lo hiam, biak zong biak tak dih hiam, zong belh tak dih hiam a ci kai ve kei bang. Tua hin a Pasian pen tua dan a ei leitung ci le sa, ei khuak tawh ngaihsun a, i gamtat hoih ciang a hong it, i gamtat hoih lo ciang a hong it lo, vangam tan zel, tan lo zel, tan zel, tan lo zel cih dante pawl diak kei bang bel nambat khat hi masa lo tua pen. I kha a it luat man a aman hong tankhia, mihing bang a leitung a hong piang a hong tankhia tua pen hong tatkhiat gupna ngah i kitelna ka le tua pen nambat khat ah a kip a kip tawntung Pasian pen tawntung Pasian i hihna tua tak pan kei bang khamuanna tua dan a Pasian in a hong telsak ci ni. Tua hin a kawm a peuh ni a i san dan a kibat kia le zong hin cin ah gentehna in ah sawm lohpi a khial kha ka hi phial zong, ahih kei leh Pasian deih lo cih zong tel mah thei mah veng aw, a hiang mihing ci le sa ka hih tawh a zatna khawng ahi zong, ahih kei leh muhdahna, elna, huatna cih khawng, langdo nopna cih khawng hong pai thei ahi ve, mihing ci le sa tawh. A tawpkhakna zong gen mai leng, mi khat in zu khawng zong ne kha pak ci ni. A tua pen hih dan a i va muh tak ciang a ei ngaihsutna pen a nungtolh a ngaihsun lo in ah, a piangthak lo a en tuat pah, vangam a tung lo dia tuat pah, en tu dan a khen pah in Pasian i hong itna taktak tel hi leng pen bel tua ei gamtat hoih i kisak mahmah laitak a hong it dan le ma laitak a gamtat hoih lo i sak mipa a it dan pen a kibang ahi. Tua tel leng pen ma gamtat hoih lo i sak pa pen bel i neu muh na di thu om vet lo. En tua Pasian i hong itna tel lo lo i cia, ei it dan a Pasian a it di, ei muh dan a Pasian a mu dia tuat tuat i ciang a, a gamtat hoih sung teng pen en pakta in, a gamtat hoih sung teng vangam ngah dia om in, a hoih nawn lo tak ciang a, a khial khak pak, kamsau hoih lohna pak ahi zong, tu dan om tak ciang a it nawn lo, ahih kei leh telkhial pah cih dan a om thei ve. Tua pen koi lai ah a diakin ah, koi lai sansat a gen nuam, koi lai pansan a gen nuam ka hiam cih leh, tapa tai mangmang pen en pak leng, unau nih hi in, a nau zaw, a min zong gen tuan kei, unau cih tawh gen ziau in, unau nih pen a nau zaw in, pa aw, ka gam di, ka u tawh a lang tuak in ah hong hawmsak khin in, kei ka gam teng tawh, ka neihsa di teng tawh kei tu in ah hong pia in ci in a nget tak ciang a pan zong nambat khatna bel pia ngam pak khol lo di ahi ve. Ei Zomite ngeina dan bang leh zi nei a inntuan khawng tak ciang gam khawng a kipapan hi in, a hiang Lai Siangtho sungah bel tuate zong na gen to deudau kei in ah, a pan pia ci in, a pan pia in tua a piak tak ciang aman tua a gam teng tawh tai kha, a tai khak tak ciang a settuai piat hi ta ve a pa tawh. A u tawh zong settuai piat. A u tawh zong settuai piat in aman pen inn lam a phawk cih bang hi peuhmah lo. Nuam cih taka nuam a sa, leitung pen nuam a sa lua hi ta. Tua hi in a neihsa teng zang, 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 zang lel. A ut peuh tawh zang, lawm le gual tawh zong, nungak tawh zong, khamtheih guihtheih tawh zong zang. Tua pen a lunghimawh kua hiam cih leh a pa ahi ve a lunghimawh. Ka tapa pen a neih, a gam di teng pia khin ta ka hih ciangin ah ka lungnuam e. A sia pen dinmun a tung zongin ah kei tavuan ci ta hi cih bang hi peuhmah lo a pa. Ama gam ngah di khempeuh a ngah khit hanga a pa lungtang a pen bel a tapa bek om. Tua gamte khawng bangzah taka manpha ta zong amah tuate om masa lo. A hiang a lunghimawh lo kua hiam cih leh a upa ahi ve. A upa pen tu laitaka ei leitung mihingte tawh ken bang genteh leng kilawmsa mahmah diak ka hi ve. A upa lungsim pen bang ci hiam cih leh a naupa in ah a pa tung pana a nget a gam teng tawh tai kha khin ta ci, a upa pen mansa ta lel e, tavuan ci, settuai piat zong a, a man hi ta lel bang tua. Aman a ngah di teng ngah khin ta lel ven. Ahi lo khat ahi phial zong a pen a ngah di teng ngah khin hi lel ven cih dan lungsim tawh om e. Tua hi ciah a upa pen lunghimawh lo. A naupa i om lohna hanga na zong sem zo lo, an zong ne, na zong sem zo lo a zong om tuan lo, an ne zo lo zong om tuan lo. Amah a ngei bang lel, aman ama i ngah di teng a tan kei nak leh, a suplawh kei nak leh, aman phamawh zong sa tuan lo. A hiang a lunghimawh pen a pa ahi ve. Lai Siangtho sungah i et tak ciang Tua tapa taimang pen a ut bangbang a gamtat khit, a sia pen dinmun a tun khit tak ciang a neihsa teng khempeuh bei ta. Tua kawmkal ah ama omna kial tung ci sawnsawn lai. Tua zong vai sa ma lo dia maw. A neihsa teng a bei le kial tun thuah lai. A tawpna mihaute i bokcing nangawn a om ahi ve. Tua pen hi ciat leng a tapa taimang Lai Siangtho sunga te khawng zong ngaihsun to velval dah ni e. Ei Zomi sung khawng zong en bek leng nu le pa a khasiasak, nu le pa thang a bangci dia lungsim nasak, nu le pa maitang belmang nuh cih khawng ahi zong kici ding. Tua lamnawl a tung zong, lamnawl a si zong bang ahi mah ke, amah le amah kibawl hi ven. Hi lai dei ve. Tua pen ei a upa i lungsim hi, ei tulaitaka ei leitung mihingte lungsim a gennopna hi in kei bang lapa kai ve. Tua hin a hiang a tawpna tom gen leng ama i gamtat hoih lohnate le ama i lungsim siatnate i zong, ama i kalsuan ziate pen khantoh huai ahi loh zia le vangam lam kawk lo ahi luat ziate a kitel luat tak ciang a tawpna amah zong sum le pai la bei, cihna dih om nawn lo, puansilh nikten nangawn a hoih zong nei lo, a lawm a gual a sum neih lai-ah kim le pam ah a bawh lunglungte khawng in zong bangmah thu a zong sim nawn lo. Tua tak ciang bei dong cih takah bei dong ta. Tua tak ciangah a paikhiatna a pa inn pen a lungsim ah om kik. Tua a pa i hauhna teng a lungsim ah om kik tak ciang dam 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 ah amah le amah hong ngaihsunsun, ngaihsunsun. A ngaihsut tungin zong a maizumna in zo lai vem. Ka pa in a bel nek le dawn, nei le lam kicing mah hi ven maw, ci bek ding a hiang na semsem dei ve. A hiang a kha khat kha ding pai to haksa tektek. Hoh cia kik mai di kei a le ci lai dei ve. A hiang pai tok tek a tawpna a tunga a maizumnate khawng zong khual zo nawn lo, haksa lo ta mahmah dei ci a tawpna ka pa in ta in nong sim nawn kei zongin phamawh kei, ka pa i ta hi di in zong kilawm nawn keng. A nasem khat in hong san zawh lai khak bekbek a leh ciah ning ci khensat nang nei. Tua pen thupi sa ngei. Tua banga khensat nang neih tak ciang amah le mahmah ang hanciam in ong kalsuan in inn ah ang ciah ci ni. Inn ah ang ciah tak ciang a pa lungtang pen kikhel vet lo hi. Gamtat hoih a, a gamtat laitak a a itna zah le gamtat siat a, siat tawp a sia a neihsa khempeuh, ama gam dih khempeuh, a pa i piak teng khempeuh zong a maimang khit ciangah a pa i itna zah pen kibang lai hi. Tua pen a lamdang taktak hi. I pa i hong itna pen gentehna leitung mihingte telsiam Lai Siangtho i hong gen hi. Hih pen a lamdang taktak itna le a kip tawntung itna, a kikhel ngei lo itna ahihna pen hih lai munah ang lakin hih pen kei nasep kawm khawng mah zong ka ngaihsut, ka lampai kawm khawng ka ngaihsut ciah ka tel zawh loh thu hin. Mihing ci mai ni, a tawpna gen mai leng i sung piang tate nangawn zong pen khat veivei ciang ei Zomi sungah zong om hin, a min gen dah nin. A tapa lamnawl ah zukham ah om ahih ciangah amah mah in palikte samin mana thongkhia ci khawng hi maw. Tua dan khawng a kihi hin. Hih lai munah ka lungsim pen nakpi tak ang lawng, hih lai mun pen kei a dia ka lungdam ngaungauna Pasian i hong itna, i gamtat hoih laitak a hong it mah bangah i gamtat siat pen laitak a zong aman hong nawl khin lo ang, ang pom veve. A tapa in a tun tak ciangah nang bangtan vei vakthap, kua teng tawh kikhawl, ka neihsa bang zang kha cihte khawng maitang kawk a si det lo hi. Bangzah taka na mel kilai a, bangzah taka kham thei gui thei zong ai kia leh, bangzah taka na nungtolh kha hi phial zong a, inn na tun tak ciang Pasian tungah kisik kik a, nangma khiang pana ka ngah lungmuannate, ai kia khamuannate khat veivei tak ciang inah tuate sung tak pan, tua huang sung tak pan ahi zong inah kei le keimah thanem, kei le keimah nungtolh kha, Lai Siangtho sim zo nawn lo ahi zong, leitung ci le sa tawh kidiah a, sum le pai hang ahi zong khat veivei a kim le pam dina ka gen dana hazatnate khawng tuamtuam hang ahi zong i nungtolh kha hun pen om luai ve. Tua pen i hi ci gen tak ciang tapa taimang hi nawn lo inah, tapa taimang hi nawn lo inah, a tai lo a a mang, a tai lo a a mang zong hon khat kiom leuleu hi. Lai Siangtho sungah pen taimang a neihsa, Ama ngah ding teng tawh a taimang hi in. Pawlkhatte inn sungah om gige. Pawlkhatte biakinn sungah om gige zong mang veve. Tua nong hon khat kiom lai hi. Kikhopna sungah om gige. Ei hi Zoom sung khua zong om gige na pia mang mang khong hi om lai. Khong zing ciang tua teng sem dia maw bang thadah zel sam ei cih khong ngaihsun Pasian thu i kigen kha zong lungsim a om mel lo a. Ma, tua lai ka leibat loh di ahi sung ai kei leh tua lai ah ka vakna di thadah sam ei cih khong ai zong i lungsim pen tua dan a a mang hun om ai ve. Tua pen taimang lo in ahi a mang ai ve. Tapa pen taimang in mang. Ei pen tai lo in mang hi ve. Tua dan hun zong om thei hi. Ahi hang tua dan hun a om hangin ah tapa taimang. Ama gam luah di khempeuh maimang ta, bei ta, a puansilh nikten zong a sia pen tawh kidim ta. A tawpna zong ama mel ci le sang pua nawn lo di, gawn cih takah gawng lai di, vokte an nek nangawn lunggulh ci ta i ciang maw. Tua pen a pa in dia ka gen dan ah nang ka neihsa bangteng zek in ah maimangsak ta. Na upa khasiasak teh, kei hong khasiasak teh. Na hun mawk beisak teh, na ut na nuam in gamta teh, cin thu sit vet lo, kam khat zong sit lo. Aw, ngawngkawi in ah nam. Hin pen ka lungtang sukha lo mahmah hi ve. Khat veivei tak ciang mi khat hoih i sak lo khat kuang pen Pasian in a nawl khin a pampai dia en tuat pah kha hi. Hoih i kisak mahmah laitak nangawn a Pasian i hong itna le hoih i sak lo mi pa, hoih i sak lo mi nu pen Pasian in a itna kibang hi ei guai. Tua tel leng pen tua mi pa, tua mi nu i neu etna di zong om lo hi. Ahi hang a upa in ah a naupa ciah tak ciang ah lungdam a kipak a pawi kham di cih khawng a theih tak ciang amah lungkim lo maw kai ve. A hoih pen zungbuhte bulhsak un, a hoih pen khedapte bulhsak un, a hoih pen puante silhsak un la, a thau pen bawngte go un. A kicih tak ciang a upa pen lungkim lo maw kai ve. Tua lungkim lo pen tu laitak ah leitungah a om Khristian a kici eite din ken tua ding hi. I pawlpi sungah, i beihphung sungah, i zong i minam sungah Pasian lapsang khat, Pasian thupha ngah khat om le pen bel lungdampih lingling a, Pasian tungah lungdam va ko khawm ni ei cih lingling sangah sawt zong kikhom ngap ken cia cih khawng. Khat pen zunekna pana ang kikhel cih khawng zong, gamtat hoih lohna pan ang kikhel hi leh lungdam hang ei va cia thu va nget khop lingling di sanga pen sawt zong khom ngap ken cia cih dan pian khawng ei maw. Tua pen a upa lungsim hi ei. Tu laitaka ei tapidawte i lungsim tua hong laksa mahmah hi. A naupa ang ci a mangthang. Hicin ngaihsun pak leng pen a pianpih lai zom a naupa pen a mangthang hin, inn a tun tak cia bangzah taka lungdam di. A naupa bang a maizum phial di ai ve. Inn a tun tak ciang bang bai zong kei ka gam di teng tawh a vak kha, a maimang a sak khin ta, ka gam di teng pen a mawkna suak khin ta. Kei nangawn zong a sisa bang hi. Tua hi ciangin ah no a dina sanggama nong sang zo nawn kei uh zong phamawh kei. Sanggama nong san diu zong ka maizum ta. Tapa nong san diu zong ka maizum ta hi. Nasem khat in hehpihna tawh hong sang un. Cia amah maizum takah a pai hi. A hiangah beidong tai cia ciah lo phamawh hi ta. Tua a cia hi. Tua pen hicin ngaihsut leng a upa pen leitung ci le sa gamtat hoih gamtat pha. I gamtat le pa mai a kimu di ci bek lungsim a nei mite i lungsim ahi zia pen maw. Tua banga a gamtat sia pen tawh a gamtat sia tak ciang a pa maipha mu lo di, a pan deih nawn lo di, aman lamen in, aman zong maipha pia lo ai ve. A hiang a pa in maipha piak a, a thau pen bawngte go un, a hoih pen khut zungbute bulhsak un a cih tak ciang a upa lungkim lo maw ke. Kha thu tawh, kha thu a tel lo ci di a. Pasian i thusim a tel lote pen hih lai pen a nak buaihuai mahmah Khristian sungah hi. Tua hin a ei leitung ci le sa i ngaihsutna, ei bangci a khensatna, ei muhna zia dan tawh thu i khen tak ciangin nambat khat piahtana penpen hih Khristian nuntakna i kipumkhat theih lohna hong tua hi. A hiang Pasian pen tawntung Pasian, a kikhel ngei lo Pasian. Tua hin ei khial i sak mi khat zong Pasian in mansa peuh le a man hi lel ai ve. Tua hi ciang a mi khat khong ei muhna zia tawh thu a khenhuai loh zia, ei ngaihsutna zia tawh thu a khenhuai loh zia, Pasian in man hi cin lamto peuh le a man ei ci thei om nawn lo. Pasian sa lian zaw om tuan lo. Pasian tunga, Pasian i tunga en a zizu theihna i tai theih nading thu kuama om nawn lo. Tua hi ciang a hih kim le paam i lawm i gualte zong, i siate khong mahmah zong hi lel e. Online khong a thu gengente khong zong ai kia le biakinn sung khong thu gengente khong zong ei bang ci dia ei san zia tawh a kibat kei kha ka le zong Pasian a bang cia Pasian tunga mawhsak thei di, Pasian i tunga tute thugen pen man lo ahihna cih khong ei lamtak pan thu i khen theih nading om loh zia pen hih a upa i nuntakna, a upa i omdan ang lak mahmah hi. A upa bel thu a khen khin hi ta hi ve. Gamtat sia pen tawh gamtat pa pen, gamtat pa pen a pa in zong nasem cianga a sanga le bek hi di ci aman a um lua hi ve. A hiang a pa in pawi lianpi a kham, a nasia pen a kham tak ciah a upa pen nuak a inn pua om mawk ahi ve. Tua pen tulaitak ei tapidaw nuntakna hi. Tua hin tuni a ka gen nop bulpi in bang hiam cih leh Pasian pen tawntung Pasian, a kikhel ngei lo Pasian hi. Ei gamtat hoih mana hong it ziau, gamtat hoih loh hih cianga hong pampaih ziau, vangam ngah ding pan hemkhia kik ziau, gamtat i hoih cianga hong huai kik ziau, cih dan ziau hi Pasian hi lo hi. Tapa taimang a manthang sun nangawn zong bang hun tek ka tapa hong ciah tam maw ci-a ni khat zong pelh lo a, a ngak ciatciat, a ngak ciatciat pen a upa hi lo in a, a pa hi. Tua lai-a pen a pa i itna kikhel ngei vet lo ahi zia, a hoih mana it ahih leh tua lai-a kilang dei ve. A hianga hoih man hoih lo man ang itte kikhen, tuate hanga thu a kikhen hi lo in ta hi man ang it. Ei mahmah zong pen khat veivei tak ciang i hoih mana ang it kisak kha. Tua hi cianga mi hoih lo i sakte khong pen en neu muh kha in. Tua hi zaw lo in a Pasian in a hih i sunga i nuntakna hu a muap kha pen it lo mahmah. Hih pumpi pen khat veivei ciang leitung ci le sa ahih manin a muhdahna, etsatna hi zong, lungsim sung pana khialhna zong om thei mah ven. Pumpi mahmah zong gamtat khialhna, zudawnna khawng hi zong om kha thei mah di. Hih ci le sa hi cianga lunggulhna hoih lo, a hoih lo lunggulhna khawng zong om kha thei di e. A hianga Pasian hih ci le sa tungtawna pen aman hong it, hong it lo hi peuhmah leh hih gamtatnate hang hi le pen nang le kei cikmah huna Pasian itna a ngah dite hi lo ve. I hoih penna nangawn zong bel puansia bang. Tua hin hih itna kikhel ngei lo. Hong hehpihna hanga itna ahi pen nambat khatna i tel di tua gen nuam masa ing. Tua khit teh nambat nihna, Pasian in a hang om lo itna, ahih kei leh i kha a it hi na, ama i itna pen ei gamtat hoihna, gamtat hoih lohna hanga hong it hi lo in a, i kha a it, aman pen hong it khin limlim ci-in a pawlkhat ten, hih leitung ci le sa khat veivei i lungsim hoih lohna, i nungtolhna ahi zong, i lampial paknate hangin a zong a vangam kitan lo hi ci-in a pawlkhat ten tua pen a khuai a la leuleu e, a vaisah mahmah hi ahi zong. Hih pen kha sung ci mai ni, tapidaw sungah a picing lo nuntakna a ci mai kai ve kei bang. Gamtat hoihna a suang lute lah Pasian in tua pen nambat khat a koih hi lo. Tua hanga vangam kai na ding hi peuhmah lo in. A hiang i kitel khitna ka le tua i kitelna Pasian hi hong it luatna pen lamdang si e maw Topa. Bangmah hi lo napi in nong itnate, leitungah mihing banga nong piansuk, kei tang dia nong sih zawzen, bangmah hi lo napi in nong itnate cih hih tua thu i tel tak cianga pen bel a lulu ah tuzah taka hong it lo liang Pasian ama dia pen pongtetti i hih theihna di, i nuntakna limpha i hih theihna dia a lulu ah dam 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 a ei mihing hanciam nopna om mai ve. Amen. Tua hanciam nopna om in tua pen za a za hoih pah hi cihna zong hi tuan lo. A hanciamna a sang penpen ah a hanciamte nangawn zong za a za hoih hi cihna zong om hi tuan lo. A hiangah i hanciam theih tawpa pen hanciam tek di. A hiang tua hanciamnate la ka sak zawh man, thu ka gen zawh man, khamtheih guihtheih ka zak lo mana Pasian hong it hi cihte pawl leuleu ah i kisak theih di ahi lo luat zia zong tua i tel di zong kisam sa ing. Tua hi in, hih hehpihna hanga Pasian hong itna, Pasian hong itna hanga hehpihna kingah, tua hanga ei pen i gamtat pha tawh hi loin vangam i tunna pen Pasian hong it luatna, hong hehpih luatna hangin tua pen nambat khat a koih a, tua mitsuan a i kalsuanna ka le kim le pam a khat veivei tak ciang nungtolhnate hi zong, i tuak kha phial ahi zong, tua itnate pen ngaihsun kik zel, ngaihsun kik, tuate tawh tha la kik zel a, Pasian thu sungah ei mahmah kisatsuah tawm a, ei mahmah tha kipia a, hih kha sunga nuntakna pen i khahsuah loh ding, tapidaw sungah a picing semsem nuntakna i hih theihna dingin ah, kei a kipan pen i nuntakna i sih donga i hanciam to uh ding. Tua i hanciamna sa teng zong a kicing cih zong hi loin, a kicing, mite muh nang kicing lo, Pasian muh nang kicing lo. A yang tua teng kicing tuan lo, i te hanciam nong na cih ding zong tuan lo, i sih dong mah i hanciam toto ding. Hoihna cih pen i sih donga i sin to ding hi. Tua i ciangin ah mimal kim khat ciat kha sunga nuntakna kisin toto ding, hanciam toto ding hi mai. Pasian thugen siamten a gen dan ah, antang thungen na hia leh sen khat kah to ding, lungsim takpi tawh ngen ding, cih dan ah a cih toto mah bang ua kisin toto ding. Tua dan mah Pasian ta i hihna sungah leitungah nungta lai ahih manin ah kim le pam ah ze-etna tuamtuam om ding i theihsa hi. Tuate hangin ah i puk kha phial zongin ah ei mahmah kiphongto kik a, thasan a, Lai Siangtho ahi zong, la, Pasian la tawh ahi zongin ah, Pasian mite thugenna tungtawn ahi zongin ah tha la in ah, Pasian thu sungah a picing semsem dingin Topa'n mimal kim khat ciat thupha hong pia ta hen. Amen. In, Chairman pa tungah i hun om laite ap kik ni ei, lungdam ei le. Khut beng ziahziah ni ei guai, khut beng, khut beng. Hoihpi na mai ono, khut beng ni ei guai. Ina lungdam ei. Tuni hih bangin mete i Sia Pau Theih ina mete. Tua tapa taimangte tangthu hong gen tak ciangin ei zong i mitkha khawng a kibawl khol, a kibawl thei pah e mete guai. Tua ciangin a thupi mahmah, thupi mahmah hi. Khangno tuailai ahi zong, mi khempeuh a dingin a thupi mahmah hi cih pen Pau Theih thupulakte angtang mahmah le etteh huai, a zuih huai tampi tak hong pulak hi a, ahih manin a lungdam mahmah hang, Topa'n mailamah hong zatsak semsem ta hen cih lungdam ei. Ina tun i hunte a banin pai ni inla mete. Tawpna lam paisak ziau pak ni inla, maikal hun gelna pen damtakin ah mete, kizasak kik ni inla, a tawpna lam paito ni inla, tawpna thu ngetsak dingin Sia Thang Nu in a ngetsak leh mete. Sia Thang Nu in tawpna thu khupsak aw le Sia. Halleluiah, Topa lungdam ung, nong itna nong hehpihna kicing Topa. Aw, Sia Pau Theih thu ngente Topa. Aw, Pasian hong itna a letna le Topa, Pasian i hong hehpihna thute telsiang thei ding thupha hong piaksak ta in, kote hoih man hi loin, kote tapa taimang zong Topa. Aw, ama i hoihna hang hi lo, Pasian itna tawh Pasian in ngimna haksatna a thuaksakte zong amah phawk nading a thuaksak. Aw, ngilkel dangtakna, khialtunna cihte, aw, vokkuang sungah a tunna cihte zong Pasian in a itna hangin a kisik thei nading a puak hi zaw a. Tulaitakin hau Topa haksatna ka gam ka lei ka minam sungah, ka mimal sungah Topa, aw, nasep na ngimna haksatna tuamtuam ka thuaknate zong nangman kote, nangmah kong phawk nading ahinate nangmah theisiam in Topa, Pasian taisan it lah loin, Pasian in hong hehpihna, Pasian hong itnate mong nei lo hihna, Pasian in Topa, i hoih laitak, i hoih lo laitak nawnin hong si hi na cih, a cihnate hi ka leh, aw Topa nangman Topa, kote gamtatna a hoih lo laitak nawnin Topa Pasian in a tapa tawh hong tan hi na cihnate, aw Topa thei kawmin Topa kote Pasian mai kaltaka, aw Pasian mai a pai ngamte, aw mawhna khialna ka nun a pulakte, nangmah tawh pa le ta, tanu tapa dinmunah Topa khatvei, aw a ding kik lote nong suaksak ngiat ding, Pau Theih i thungennate khempeuh zong Topa, aw nangman, aw a telsiam dingin, mimal telsiam dingin thupha nong pia ding deih in, Jesu min tawh a thakin ka nuntakna le ka vai khempeuh a bi Pa Pasian aw. Amen. Amen. Khut beng ni ei guai. Lungdam mahmah ei, zaknop mahmah ei. Tun dotna, dawnna khawng i neih nop le zong kingah ei.